Añára zedún niki youth asé, Ruáingga youth zetará asé, ítarattú foóila cúrur mazé uggúa tangkénza luwa foribó. Hattú hattú luwa foribó hoilé historittú uggúa tangkénza luwa foribó. Héndilla youth ókkolé Myanmar government, junta government ze hostot fori giyói har duara, en hoilé youth or duara. Ítara uggúa symbol use goríyoré civil disobedient movement buli hoiyóre uggúa sisoré muúntu aní, ítara forward goijjé motor ziyán ekkán Myanmar nengi yían dheya ziyán asé, híyan nosto ói giyói, Mogor dóri tákileyó sis yían nosto óiye. Dui lombor mazé héndilla añára ze zagar mazé añáráre sob somoi bála nozore saiyóre añáráre ekkán zaga diyé, yíanor ekkán sisor mazé yó youth ókkolé muúmikká zai hondilla system loi giyó hoódde sis yíanoré añáráttu tangkénza luwa foribó. Héndilla Philippine or mazé yó, giya, Nepal or mazé yó héndilla keéngorí system yíanoré bodoli ainné youth e, yíanor tangkénza yó luwa foribó. Héndilla Jordan or mazé, Egypt or mazé yó youth fuainde keén keén goríyoré ainné dé yíanor tangkénza yó luwa foribó. Héndilla India r mazé sailé yó youth e hondilla system goríyoré gorédde hoódde hotá yíanoré añáráttu tangkénza ókkol luwa foribó. Zodi ke tangkénza ín noloiyóre añáráttu endilla gorí gorá foribó, endilla gorí gorá foribó, en hoi zodi añára buzái buzái táki dóile hoiyat furai zaibógoi, buijjá noóibo. Hétolla añára youth ottú zodi duniyar mazé political, duniyar mazé uggúa sisor power asé, ze power gán niki campaign hoilé hoó, symbolic action buli hoilé hoó, power of tool or bútore zaiyóre amatta silent mode demonstration hoilé hoó, híinor babote honó ekkán sisoré dóriyoré añára youth fuainde zodi híinolla endilla goillé gom óibo en hoiyóre debate gorí dóile, híinolla endilla gorí dóile en hoiyóre zodi policy share gorí dóile, híinolla endilla goríbo en hoiyóre zodi joint council zodi gorí dóile, añára youth e ki change goittó sar hoóde yían maincór nozoriyar mazé aibó. Nozoriya mutafek zodi añára Arkan zodi mission óiye dé, Arkanor mazé mosóit asé dé ínoré basaiyum, Arkanor mazé modorosa asé dé ínoré basaiyum, Arkanor mazé school accíl dé Ruáingar fuaindóre ínoré basaiyum, Arkanor mazé zaiyóre fonná foijjum, Arkanot zaiyóre giya goijjum, en hoói zodi youth fuainde zodi ekkán policy banaiyóre zodi muúmikká bafedde ói tákile, añára Ruáingar fuainde hámaka.